Dut ce che us ordeni lu tignareis a ments e lu metareis in pratiche cence zontâ ni staronzâ nuie. Se al ves di saltâ fûr jenfri di vualtris un profete o un di chei dai siums e che ti proponi un segnâl o un spieli, e che dopo chest spieli e chest profeti che ti ven dit al capiti, se ti dîs: Anìn daûr di altris dius che no tu âs mai cognossûts e butìnsi te lôr religjon. Tu no tu âs di scoltâ lis peraulis di chest profete, ni i siums di chest che si insumie. Al è il Signôr vuestri Diu che us sta provant par viodi se verementri i voleis ben al Signôr vuestri Diu cun dut il vuestri cûr e cun dute la vuestre anime. O veis di lâ daûr dal Signôr vuestri Diu e di vê teme di lui. O veis di tignî cont i siei comandaments e di scoltâ la sô vôs, di servîlu nome lui e di restâ tacâts a lui. Chest profete o induvinin al à di murî, parcè che al à predicjât di slontanâsi dal Signôr to Diu, che ti à fat saltâ fûr da tiere dal Egjit e che ti à sfrancjât de cjase che tu jeris sotan, e al smicjarès di slontanâti dal troi che il Signôr to Diu ti à dit di lâ. Tu âs di fâ sparî il mâl framieç di te. Se to fradi, il fi di to pari o il fi di to mari, to fi, to fie, la spose che polse sul to grin, o il to amì che al è par te un altri te stes, al cîr sot vie di imbroiâti disint: Anìn, butìnsi cun altris dius, dius che ni i tiei vons ni tu no ju veis cognossûts. Fra i dius dai popui dongje e lontans che us cerclin, di un confin al altri dal mont, no tu âs di dâi seont e nancje di scoltâlu. Il to voli nol varà dûl, no tu âs di sparagnâlu ni di platâ il so pecjât. Propit tu âs di copâlu, e la tô man e sarà la prime cuintri di lui par fâlu murî. E la man di dut il popul e larà indenant cu la vore. Tu âs di clapadâlu fin che al mûr, parcè che al à cirût di tirâti lontan dal Signôr to Diu, che ti à fat saltâ fûr da tiere dal Egjit, de cjase di sotanance. Dut Israel, cuant che al vignarà a savêlu, al varà pôre e al finissarà di praticâ un mâl di chê fate framieç di te. Se tu sintis a dî che intune des citâts che il Signôr to Diu ti à dadis par stâ, oms intate jessûts de tô rasse, e àn fat lâ fûr di troi i lôr paisans disint: Anìn daûr di altris dius, che a vualtris no ju veis nancje cognossûts. Tu scrutinarâs ben la cuestion, tu domandarâs ator e tu larâs a font. Se al è sigûr, se e je propit vere che e je stade cometude une robate di chê sorte framieç di te. Tu âs di passâ a fîl di spade la int di chê citât e vodâle al svinidriment, jê e dut ce che al è dentri. Tu ingrumarâs dute la robe tal mieç de place e tu i darâs fûc a la citât cun dute la robe che e je dentri, esibintle dute interie al Signôr to Diu, e diventarà une maserie par in secula, che nissun nol tornarà a fâle sù. No tu âs di tocjâ nuie di ce che al è stât bandît, se tu vuelis che il Signôr si ravegni de fumate che e je montade, che ti perdoni, che al vedi dûl di te e che ti fasi cressi come che ur à zurât ai tiei vons. A pat che tu scoltis la vôs dal Signôr to Diu, tignint cont cun ducj i comants che jo ti ordeni vuê, e metint in pratiche ce che al è just pai voi dal Signôr to Diu.